Abantu b'ubu vraiment, kubera iki bafise umutima mubi nk'uyu? Abantu vraiment, kugira ngo bikunde muje kuri Bugika TV hama mugire subscribe, bisaba iki? Amezi nk'aya yose ukaba turi kuri 300 abonnés, 400, kandi bafise ama Android ari benshi. Jewe ubu ngoma mfata ingingo, kandi ibi bintu singiye kuvyemera. Uwo tuzohura afise Android ataragenda kugera kuri subscribe kuri Bugika TV, akafyonda s'abonner, subscribe, like, share na commentaire, by'abantu tukaba twiruke, kandi tuba twiruke nyene, tuba twiruke. Ibi bintu siniko ndavyihanga. Kubera iki mugira inzigo? Ibaze vraiment kubona kuva aho twakoreye hose tutarakwiza n'igihumbi c'aba subscribe. Ibi bintu sinavyemera, ibi bintu sinzovyihangane. Ubu nawe nterefonye ninde? Oui, sawa, umeze neza? None uriko uraza cane? Sawa, unsanga muhira rero, nyaruka. Ça va. Iryo tabi ningoga amatwe twe. Enda buhoro, iki cyo kirakumyora amaso. Mva sinakimenyereye. Tora yenda kudomekera. Niwe ubona warigizana neza. None shirako kore ngaha, shirako ngaha. Ndakore ndayikora n'amata. Shirako amate. Shirako amate narana. God have mercy upon us. Nukumira cyamenye. Kameneka umwe. Uci yakuco kizimya iki kirofa. We nakubwiye, we ntaco umenyereye. Wowe Shirako. wacu ukwega hama nanje natse ngaha. Kwega. Mpananje, mpananje. Kasongo yeye mombali nanga. Mbega iki kizotwica. Kasongo mbona wewe. Reka kuzura huha curizimya kuta mu mutwe. Songa libala oh yeye. Ndatanguye kubona mbe barya abantu ni bande, barya abantu ni bande, barya abantu ni bande barya. Kasongo mbona wewe. N'abari he? Ndabona umuntu yikoreye igiti. Hello. Ehe, bazukore ko korako. Warijimije. Korako. Kwega, kwega. Bejeje ko tumaze iminsi tutaronka imizigo, amafaranga tuza. Gutatura amakofi wambaye. Kirabishe hiyo canke vyase. Inga tubanze tukizimye kwanza ico tunyoye sinara. Naraganiye. Umviriza rema. Jega atanguye kwinjira. Je cankafuye. Kandi numva ntanguye guhondagurika mu mutwe. Umviriza rero bro. Ariko kimwe ngo shaka Ko kubanza. zipanga ijyande none. Yitwa iteka ku bijumbu ntarake. Twiteka ku bijumbu kandi uribuka ko utayikarihije. Ndayikarishira kumwa. Imwe jewe. Umviriza rero ndakubwire bro. Aha aye hariho agadada gakunda guca ngaha. Gakunda yena yambwa sharubi, yambwa yahariye epfo. Ya? Yambwa sharubi. Ah. Ka gakobwa gafise ibibuno gutya aye mengo ni Kamenye ntuze. n'umenga ninduze kakugenda umenga nipine ryicariye. Sawa. Kera kaje kadada karanashisha shaho. Jena Sikajya. Kasongo yeye mombali nanga. Urabona iyo telefone Kanafise uruandroid. Nijya mbwa yarugahaye. Turavugana nije ndayitwara. Oya, nije ndayitwara. Mombali nanga. None panga singwi mbe yapangiriye. Turamanyura muka Gasara ndakuringaniza. Reka basi turamanyura ko tuyironka. Zana ati nazana. Naza. Wewe mko. Mumbwire none mwampamagariye. Iyo telefone. Ndabaye phone ni iwanyu. Iyo telefone. None phone hariyo mwampaye, phone mwampaye ndabaha. Nta phone ndaguha. Iya titre. Mama, Iya imanda. titre iyo telefone. Nta phone ndaguha. None we hari phone wambikije canke wampaye? God have Kaga yanye man. Ikaragaya mubwire. mercy upon us. Urashira ngaha, ntushira ngaha. Urashira aha, ntushira aha. Kabiri, ibya gatatu mutwe tuwushyira mu ikoti tuwutwara. Burya telefone. Kandi umva, ugenda ubudakebuka, ntunavuge naho wataye ino telefone. Jesus! Chéri, ya phone barayitwaye. Iki kuza wasutse amaso? Abantu hariya, abantu bari ya phone. Bagizeni? Nukuri cyo barantwaye phone yanje. Telefone yawe barayitwaye? Ndagowe. Hawe nawe uri kirofa, umuntu ashobora kwaka telefone ni telefone dukoresha kuri YouTube, uri kurasama ngaho ngo barayitwaye. Bande abo bantu? Je kuva mu gitondo ndiko ndidoga, uno munsi hirya ari kurenga ntakoze amaraso. Jewe uwo muntu agomba nkumbutse kwica ninde? Ndagutwaye telefone. Babiri bantwaye phone. Hehe? Bafise n'amapanga n'imihoro. Hoki tugende, je ubanyereka abo bantu. Telefone y'akazi barayitwaye, nawe nyabaguhora ubugufi bayikwatse gute? Ara tugende, ugende kunyereka. Abagabo mwe, je ndashobora guhekenya namwe mukamira telefone yanje. Mwe munyere telefone yanje ngaha. Bakubita chéri, bampe phone yanje. Nyarutsa telefone yanje ngaha. God have mercy upon us. Canke saba wambwiye. Naba nyene chéri nawe. Vuze ati telefone yanje ngaha, canke ndabereka ico nize. Watuva mu gitondo ngoma numva umengo nokora amaraso. Ntiryari kurenga nishe umuntu jewe. Telefone yanje ngaha. Chéri, bakubita, bampe phone yanje. Telefone yanje ngaha, yaruse ubunyene, yaruse muharure gatatu. Telefone mwayimpaye ngaha, canke ndabereke. Jesus! Aha ngomba nice umuntu. Yo. Je ngomba nice umuntu. Ngomba nice umuntu. Jesus! Wahejeje? Ngomba nice umuntu. Wahejeje? Bakubita chéri. Ngomba nice umuntu. Wahejeje? Bakubita chéri, bampe phone yanje. Ngomba nice umuntu. Genda chéri, bakubita, bampe phone yanje. Kaso. Ngomba nice umuntu. Wahejeje? Genda chéri, bakubita, bampe phone yanje. Oh yeah. Mobali nanga. Jesus! Mana, nyakira mu biganza Bakubita chéri, byawe. bampe phone yanje. Mana, nyakira mu biganza byawe. Polisi, bakubita, bampe phone. Mana, nyakira mu biganza byawe ubugingo bwanjye. Bakubita, bampe phone. Hendo uvuze ko bakubita wewe.